Hallelujah. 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 Amen. Oh, wathathwa. Oh, Oh, wathathwa. Golgotha. Hallelujah. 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 Amen. Oh, wathathwa. Owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Amen. Oh, wathathwa. Owahlatshwa eGolgotha. Hallelujah. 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 Amen. Oh, wathathwa. Oh, wathathwa. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Hallelujah. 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 Makabongwe Yesu. Makabongwe ozayo egameni lenkosi. Hallelujah. Nasekuseni nithandiwe kulo mhlaba. UThixo nikhumbule. UThixo nithandile. Oh, Jesus. Uphinde wanindwendwela kwakhona. Ngamandla ezwi lakhe. Ngamandla othando lwakhe. Ngamandla oxolo lwakhe. Ngamandla osindiso. Elithi izwi lenkosi ungayena bonke abantu bangasindiswa bafikelele kuyazini inyaniso. Hallelujah. Nasekuseni uThixo unithandile. Amen. Uthandile ukuba kube nje. Uthandile ukuba nive uba uthini na yena ekuseni. Oh, Jesus. Empilweni zenu ngezwi lakhe. Yeah. Nasekuseni silapha ukuzoxela udaba. Hey. Kwakunombuzo obuzwa ngumkhonzi kaThixo uba Nkosi ngubani na okholiweyo odabeni lwethu. Uthi ngubani na otyhilelwe ingalo kaJehova. Hallelujah. Ekuseni namhlanje sizotyhila udaba lukaThixo elingobukumkani bakhe uYehova. Hallelujah. Afuna bonke abantu Hey. bangayi kobunye ubukumkani Jesus. kodwa baye kokubo bakhe ubukumkani. Oh, yes. Ubukumkani ke ebobokukhanya esingakwazi ukuya kubo ngaphandle kokukholwa kuYesu Kristu waseNazaretha. Indoda uThixo athe wayimisa kwihlabathi lonke ngaphantsi kwelanga, umise yona yodwa uba ngayo ze kuxolelwe izono zabantu. Oh, Jesus. Nasekuseni silapho ukuzomemezela uxolo uThixo alifunayo phakathi kwakhe kunye nabantu bakhe, lixolelwa ngegazi, igazi likaKristu Yesu waseNazaretha owafa wabuya ngosuku lwesithathu wavuka. Oh, hallelujah. Uthi ohlabelelayo uvukile wena ntloko yabakholwayo, sakuvuka nathi ngoko. Nasekuseni. Asizisanga enye into, kodwa sizise lo Yesu. Amen. Sizise lo mhlanguli. Sizise lo mkhululi. Sizise lo mphilisi. Sizise ugqirha wabo bonke oogqirha. Sizise igqirha lawo onke amagqirha. Sizise inyanga yazo zonke inyanga, uYesu owathwala isono, owathwala ihlazo, owathwala lonke ihlazo lehlabathi. Ithi iBhayibhile kwincwadi kaMateyu chapter 27, lithi wake wakhala esemnqamlezweni, evukushiywa nguThixo, evukwehlukana noThixo, ngoba yikho eyona nto inamandla usaphila kulo mhlaba, njengokuba uthatha isigqibo sokuba wenza uxolo kanye noThixo, ngoba xa engekho uThixo uyakhala kungabikho mntu ozokuhlangula. Nasekuseni namhlanje awuzenzele nje lo favor, uzenzele lo nceba, tata, mama, bhuti, sisi, nawe mntwana omncinane, noba usenyibele, kodwa ekuseni awuzenzele inceba, uzenzele ifavor ngokubuyela kuye uBawo onguYehova uThixo. Hallelujah. Ubuya ngokukholwa kuYesu. Hallelujah. Ubuya ngokuthatha isigqibo, wenza ubuhlobo kanye naye uYesu usaphila kulo mhlaba. Amen. Ngoba kunendawo ezimbini, kunezulu elibubukumkani bukaYehova uThixo, kunesihogo ebubukumkani bukaSathana, apho bonke abathe baziphakamisa kulo mhlaba, beziphakamisa ngenxa yento zabo, abazochitha naphakade labo khona. Kodwa olukaThixo uthando lithi ndingabonke abantu bangasindiswa, bafikelele ekuyazini inyaniso. Amen. Amen. Sifundiswe, sizodlula. Ukuzintetho esiyiwise kule ndawo ibe nezwi likaThixo. Hallelujah. Kwincwadi yomprofeti uMalaki chapter 4. Jesus. Siyafunda ncwadi yomprofeti uMalaki chapter number 4. From verse 1 but. Yes. Ncwadi yomprofeti uMalaki chapter 4. Yes. Verse 1. Ngokuba awunasihloko. Uloyiso, okay. Isihloko uloyiso olupheleleyo lwamalungisa. Uloyiso olupheleleyo lwabo bonke abakholwayo kuYesu. Jesus. Uloyiso olugqibeleleyo nolupheleleyo lwamalungisa athe alungise emhlabeni ngokukholwa kuYesu. Funda verse 1. Verse 1. Ngokuba iyabonani. Yes. Iyeza imini evutha njengeziko. Iyeza imini evutha njengeziko. Asikwazi ukuyibaleka. Asikwazi ukuyibaleka ngaphandle kokuba sikholwe kulowo wahlatywayo ehlatyelwa izono zabantu bonke. Jesus. Iyeza imini evutha njengeziko. Jesus. Baya kubazindiza bonke abakhukhumali, bonke abaphakamisileyo, bephakanyiswa zizinto zobubomi, bonke abathe bangamagwala abamfuna uYesu besaphila emhlabeni, baya kubazindiza ngaloo mini. Nabenzi bonke bokungendawo, nabenzi bonke bokungendawo nabo baya kubazindiza ngaloo mini izayo. Ibalenye loo mini izayo. Isuka ibalenye ongathi kutsha amaphepha, ibalenye ongathi kutshindisa. Jesus. Utsho uYehova wemikhosi. Kutsho uYehova, kutsho mna. Hallelujah. Ingabashiyeli ingcambu nasebe. Kungashiyeki ingcambu, kungashiyeki nasebe, ngoba esihogweni. Apho uThixo angathanda uba kuye bani khona, kuthiwa isono somntu sesisobe simvuthisa, sesisobe simthisa yena ebhatala. Oh, Ngoba Jesus. izono zonke sezaxolelwa. Oh, Ekholelweni kwazo, kodwa abantu basaqhubeka benza ukuthanda kwabo. oh, Kodwa ekuseni somemeza sithi nanti ithuba, Hallelujah. nali ithuba. Nali ithuba. UYesu Hallelujah. izono zabantu bonke Jesus. uyakubisa ekuseni. Hallelujah. Akabali izono zakho, Jesus. akabali izolo lakho. Hallelujah. Kodwa uthi yiza Yiza. noba uyasindwa. Nkosi yami. Amen. Uya Hey Jesu. kuNkulunkulu. Hallelujah. Hey Nkosi yami. Akuyoshiyeka sebe, akuyoshiyeka nancam. Oh hallelujah. Akhona linye ilungu elingayikuvutha esihogweni. Jesus. Oh, Ngoba benzi bobubi bayokubhatala, bebhatala amatyala aselaxolele. Jesus. Kodwa Hey, ekuseni Nkosi yami. nali ithuba, Hey! Nansi inceba kaThixo ifikile. nali ithuba. Jesus. Tata, mama, mntomtha, Oh. nali ithuba, Hey Nkosi yami. nali igazi likaYesu, Hallelujah. nali igazi lemfana Yesu, Hallelujah. nali igazi lonyana kaDavide. Oh Jesus. Isani nonke. Hallelujah. Into imithwalo yoninikwa ukuphumla. Oh Jesus. Igazi litsho liyakunikeza ukuphumla. Yo. Nali igazi lithi gqirha alifuneki kwabaphilayo, kodwa lifuneka kwabafayo. Hallelujah. Nanku Yesu, Nangu Yesu. nanku Yesu. Hallelujah. Esihogweni Hey, apha abantu bangafuni nokuva ngakhona. umpethu Impethu azifi, Jesus. umlilo awuciki. Jesus. Oh. Funda, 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 sizohamba. Verse 2. Ke kuni baloyikayo igama lam. Abo baloyikayo igama likaYehova uThixo, Ilanga abakholwayo kuYesu Kristu, ngoba iBhayibhile ithi uYesu ubonakalisiwe ukuze atshabalalise yonke imisebenzi yongendawo, ebonakaliswe ngamandla egazi lakhe, engene ezulwini wafika watshiza igazi lakhe kweyona ngcwele yengcwele. Hallelujah. Nasekuseni Jesus. kuloo ndawo kuyo, Amen. eli gazi linokukuhlangula. Hallelujah. Funda. Ilanga lobulungisa liyakuphuma linophiliso Yes. emaphikweni alo. Yes. Niyakuphuma nidlobe njengamankonyana. Xa ebonakala uYesu athi ohlabelela izovela emafini, ithwele izithaba izolawula kulo mhlaba. Jesus. Nasekuseni xa ebonakala Hey Nkosi yami. siyakufana naye. Hallelujah. Kodwa abanethemba elinjalo bayahlambulula, Oh, yes. behlambulula egazini lakhe. Amen. Kunobukumkani uYehova uThixo abizela abantu kubo bonke. Oh yes. Akho nomnye amshiya ngaphandle. Yo. Jesus. Silapha ukuze ungabi naso isizathu Jesus. sokuma phambi kokukhanya. Uthi Thixo azange ndife ngokuxelwa kweendaba ezilungileyo. Sizoxela olo daba ukuze ungabi nako ukuziphendulela. Lo Yesu masinya uyabuya. Uzoxwila ibandla lakhe. Oh, Nkosi yami. Wobuchitha apho ubomi bakho bungunaphakade. Yo. Sinezulu elingakholwa kuYesu. Jesus. Abakhonza uYehova uThixo yena yedwa engaxutywanga nanto. Jesus. Sibe nesihogo esingenziwanga nguThixo kodwa esenziwe kukuwa kaSathane. Jesus. Wafika walukuhla unintsi lwabantu. Jesus. Kodwa ekuseni Nantsi indoda. Amen. Eyabonakaliswayo ukuzitshabalalise yonke imisebenzi yobumnyama. Oh Jesus. Eyabonakaliswayo ukuzichithe yonke imisebenzi kaSathane. Yo. Kuloo ndawo kuyo ekuseni Jesus. sesihamba. Do yourself a favor. Oh yes. Zenzele inceba. Usondele. Jesus. Uma ungakwazi ukusondela, uphume nje uphakamise izandla zakho kuloo ndawo kuyo. Sizothandaza kanye nawe. Oh Nkosi. Ngoba uThixo akathandi ukufa kongendawo. Jesus. Akathandi Hallelujah. ukungazani naye afe ngoba wazi isiphelo ukuthi siyokuba sibi. Yo. Njalo Nkosi yami. amen. Yo. Hey. Luyeza usuku Hey. ungekafi mfowethu, ungekafi mama, Amen. ungekafi tata, Jesus. awuzenzele inceba ubuyele kuYehova uThixo. Amen. Ubuyele koluthando olwenza yena wancama ekuphela kwamzeleyo uba bonke abakholwa nguye bangatshabalali. Amen. Nasekuseni Jesus. zenzele inceba. Amen. Jesus. Do yourself a favor. Jesus. Naluthando lwakhe. Amen. Luthi guqukani Jesus. ngoba ubukumkani bamazulu busondele. Jesus. Intshabalalo ifikele isiphelo sonke. Hallelujah. Sesihamba, Yes. Jesus. sesihamba. Hey Nkosi. Kunendoda Jesus. eyayinobutyebi bonke. Oh Jesus. Kunehlwempu Jesus. elalihlala egeyithini yalo. Yo. Lilindele imvuthuluka ewetafuleni yesityebi. Jesus. Ithi iBhayibhile ihlwempu lafa. Lathathwa zizithunywa zezulu. Jesus. Layibeka ihlwempu esifubeni sika-Abraham Hallelujah. eparadise. Yo. Apho uYehova uThixo akhona. Amen. Safa nesityebi kodwa umahluko esityebini saye sombelwa sabe sesiyangcwatywa. Yo. Hey Nkosi yami. Sele sise-high days. Sele sisesihogweni. Jesus. Ithi iBhayibhile kwakukhona umsantsa owahlula iparadise ne-high days. Jesus. Ekhala owayesisityebi phezu komhlaba. Oh, hallelujah. Ubaba uAbrahama awuzuthuma uLazaro eze kweli cala azofaka nje incam yomnwe elwimini lwam ngoba ndiyatsha kulo mlilo. Ayikho mntu ongutata, ayikho mntu ongumama, ayikho mntu omtsha. uThixo into ayifuna kuwe ngaphandle kokuba uguquke. Jesus. Ngoba uyazi Amen. awude waguquka ubuhlungu obusesihogweni bayalila nangalo mzuzu Even esithetha ngoku. ngabo. Amen. Abasathi rest in peace. Silapha kule ndawo ukuzovala eso sono. Amen. Every second siya-extend. And amen. Xa uvula ithuba elinje ungadlali ngalo. Hallelujah. Sondela, Amen. Nkosi Jesu. sondela kuThixo, Hallelujah. sondela kuThixo. Amen. Singene ke ngoko singazela ngomzila wegazi likaYesu. Hallelujah. Singangeni ngenye into. Amen. Kodwa sinewuve yodwa ubegazini likaYesu siyahlanjululwa, siyaxolelwa. Amen. Jesus. Nasekuseni Jesus. Akungenwa ngecawa. Amen. besovala Jesus. isihogo sana anifake kuso kule ndawo. Amen. Wanikhohlisa, wanilahlekisa. Yo. Ngoba ithi iBhayibhile unguyise wobuxoki. Injalo. Inyaniso olwimi lwakhe ayizange yabakho seloko lazalwa iphakathi. Amen. Kodwa uthi uYesu uyindlela, ububomi, uyinyaniso. Hallelujah. Ngaphandle kwakhe akekho omaziyo uThixo. Jesus. Oh yes. Ngaphandle kwakhe akekho nako ukuya kuThixo. Amen. Injalo loo nto. Nasekuseni Amen. Oh, yes. senzele inceba Oh, Jesus. kuloo ndawo kuyo. Yeah, Nkosi yami. Nanku Yesu, Amen. nanku Yesu. Jesus. Athi ohlabelela uyathwala nomthwalo wami. Amen. Yondithwala nam. Hallelujah. Awangakuthwala, Amen. nawakuthwala. Hallelujah. Angeke ubukholwa kuye. Jesus. Ubulaleka nje ukuba usakholwa kwezinye izinto. Hallelujah. Ithi ibhayibhile yam, isiphelo sokholo kukusindiswa kwemiphefumulo. Hallelujah. Uyakholwa wena kodwa unathemba lokusindiswa komphefumulo wakho, ngoba zikhona into ozibambileyo ngaphandle kaYesu. Sesiyahamba. Hallelujah. Kunobukumkani bukaThixo. Oh, Ethi ibhayibhile ngababizwa ngoba bazizidenge abayikuduka kuloo ndlela. Hallelujah. Ithi amarhamncwa akanokwazi ukuhamba kuyo, Jesus. ngoba yenzelwe abo babizwe ngesidenge kodwa bekholwa kuThixo, ngoba uThixo wathatha ubudenge wabuzisa ehlabathini Hallelujah. ukuze asindise ihlabathi. Hallelujah. Athi umpostile kaThixo wabafela bonke abaphilayo, Amen. ukuze abaphilayo bangaziphileli bona kodwa baphilele yena owafayo wabuya wavuka. Oh, yes. Uphilela abani Jesus. kweli xesha linje? Which kingdom do you belong to? Hallelujah. Bobuphi obakho ubukumkani obhilonga kubo? Amen. Kusixesha lokutyhilwa kwencwadi. Hallelujah. Elakho igama ingaba libhaliwe na ubukumkani? Yes, yes. Ethi uba wafunango uyangena na? Nkosi yami. Awuzithele inceba. Amen. Ulibhalise igama lakho nasekuseni encwadini yobomi, Amen. encwadini yokuphila. Hallelujah. Sesiyahamba. Jesus. Senze inceba, Hallelujah. ngoba lo Yesu uyabuya Hey, Nkosi yami. wokufumana uphila. Hey, Uphila angakutyhilwa unyana kaThixo. Jesus. Uyabuya. Hey, Nkosi yami. Uyabuya uYesu. Hallelujah. Amen. Guquka, Amen. ngoba uyabuya uYesu. Hallelujah. Guquka endleleni zakho, ngoba uyabuya uYesu. Amen. Sesiyahamba. Hallelujah. Asizuthandaza as we used to do. Yeah. Sothandaza nesibabonayo Jesus. uba bayilambele le nto. Hallelujah. Sesiyahamba. Umbuzo Jesus. wobuchithaphi Amen. ubomi bakho bungunaphakade? Hallelujah. Hell is not a joke. Injalo. Isihoko ayondlala. Hey, Amen. Nkosi yami. Isihoko ayondlala. Jesus. Abakhona balangazelela uba ngabe babuye emhlabeni basolungisa, Jesus. kodwa ngoba ngapha kwengcwaba akho guquko. Oh, Kodwa hallelujah. uguquka kukhona xa sekulo mhlaba. Amen. Jesus. Do yourself a favor, Yeah. uhlale nalo mbuzo wobuchitha phi ubomi bakho ngunaphakade. Hey, Nkosi yami. Uthando nasekuseni uyamemeza apha kuni, uthi guqukani Hey, nibuyele kuye, Jesus. shiyani indlela ezimbi nize kuThixo Hallelujah. ngokukholwa egameni likaYesu. Jesus. Sihambile, sihambile. Hey, Nkosi yami. Uzibuza umbuzo, why singapheli kule ndawo? Why sizoquqa sibuyelele? Jesus. Ngoba ixesha lisekho. Yeah, Nkosi yami. Kodwa elikhona lelona lincinane kakhulu. Jesus. Hallelujah. Lelokuba ngase xa kumemezwa uthathe isigqibo kwamsinya. Hallelujah. Ungabambi ukuthi izolo wenze ntoni. Ngoba kawabala amatyala. Hey, Nkosi yami. Kodwa okholwayo kunyana wakhe akayikutshabalala. Hallelujah. Sihambile. Hallelujah. Sihambile. Hallelujah. Your kingdom. Your eternal kingdom Amen. Jesus. is what is important. Amen. Eyona nto abantu abayoyikayo kwezi ntsuku zethu babefe emhlabeni bengalungisananga kanye noThixo. Hey, Jesus. Nali thuba ke ekuseni lokuba uphinde uzicikide, Hey, Nkosi yami. uphinde uzikhangele Jesus. ukuba wobuchitha phi ubomi bakho obungunaphakade. Hallelujah. Simkile ngegama likaYesu. Amen. Hallelujah. Jesus. Asante.